Хакас тілінең сыхчатхан газета «Хабар» тіп адалчатханда, чон аразында кӧп чоохтар парған ағаа «Хакас чирі» атты айландырарға. «Хабар» ат кізілернің кӧңніне кірбинчеткен ӱчӱн кӧбізі газета пазынминча тіҷеңнер. Пу чылда мартта редакцияның кӱстенізінең газета «Хакас чирі» тіп хатап адал парған. Ол тустаң сығара 4 ай ирт парды. Че пазынған кізілернің саны пір дее хозылбады. Чайғыда тізең, оларның саны саңай тӱс парыбысты. Газетаның ӧӧн редакторы аны чон тынанчатханынаң палғалыстырча. Кӧп кізі «Хакас чирін» тоғыстаң сығара алча. Ідӧк пу чылда пандемия ӱчӱн хығырығҷылар ибде одыр салып, пазынмин салғаннар. Ӧӧнінде газетаны улуғ частығлар алчалар. Аның ӱчӱн ізеніс пар, кӱскӱ пасталза, пазыныс сині ӧс парыбызар. Ахча саринаң кӧрзе, газета аларға аарлығ нимес. Редакциядаң алза, пір айда 28 салковай сых парча. Тоғысха алай ибзер ағылза, 37 салковай. Иң аарлығ почта пастыра. Чарым чылға 747 салковай тур парча. Ол ахчаның 80 проценті почтаға парыбысча. Халғанҷы 3 чыл редакция газета паазын кӧдірбеен. Піреелері искірчелер, чоохтапчалар, хоптанчалар. Но уғаа газетаны кӱнінде ағылбинчалар. Вторникте сыхты ол газета, вторникте поларға кирек хығырығҷыда, средада сыхты, средада. А пол парча мында Ағбанда даа пятницада ӱс номер ағыл пирче одырлар. Мин саринаң, ол саринаң піс чоохтасчабыс, таласчабыс. Пол парча почта ол итпинче тоғызын ӱчӱн ахча алча, я. Ол почта газетаны кізее читірчең ӱчӱн ол ахча алча. Аннаңар ол саринаң почта пастыра пас салған кізі ол тузында аларға кирек. Піс хаҷан даа хығырығҷыларға искірчебіс, чоохтапчабыс, андағ тудығлар полча, пістерге искір турыңар. «Хакас чирін» интернет пастыра даа аларға чарир. Че анзынаң ӧӧнінде пасха регионнарда чуртапчатхан чир-суғҷыларыбыс тузаланча. Хомзыныстығ, че халғанҷы чылларда тӧреен тілін пілчеткен, хығырчатхан кізілернің саны хызырылча. Ол кӧнізінең тиражха теелче. Тиңнестірзең, я, мының алнындағы туста, мин тібинчем кичеегі туста, а мының алнындағы, ал полып, 70, 80 чыллардағы туста, 90 чыллардағы, 2000 чыл пасталчатхан туста, пу халғанҷы туста. Кӧрзең, тираж илееде тӱс парған. Ленин чолының полған 6-7 муң полҷаң тиражы. Пӱӱнгі туста кӧріңер, пістің 1700, 1800 полча тираж. Пірееде 2000-ға чит парча. Ол саннар таныхтапчалар, пу сурығ хакас тілін чоохтапчатхан кізілернің саны хызырылчатханы, ол теелі полча. Хайди ӱлескен Родион Дмитриевич, газета хығырғаны сӧбіредең парча. Іҷе-пабалар палаларын кічігдең сығара аны хығырарға кӧніктір салза, олар улуғ ӧс парза, ідӧк «Хакас чирін» алчалар. Че пірее тіл пілчеткен сӧбіреде андағ кибір чох полза, олар хаҷан даа газета албастар. Аның ӱчӱн хығырығҷыларға искіріг: пістің ӧӧн хакас тілліг газета пазыныс хаҷан даа азых. Пазыныңар, хығырыңар, тілні хайраллаңар. Сергей Чебодаев, Дмитрий Симонов, хабарларға.